Tuni khu 17 October 2023, 8 AM a hi Moreh khosunga bazar alen pen ti taute, supermarket ana kitin, tuhin morning bazar jong kitin. Chulai mun hi kaga ve lhon ding. Ipi ipi kijoh am, thil ipi ipi kimu am. Masanga Nampalong tabang chat thima chu kibol ahitan, thil ho akimin chia hi. Thil man vang kaltan bui jeh in, ahivangin thil chu akimu jing nai, sum akang tan, thil chu um jingin. Inei kham kham a thil kicho ji ahi, chulai a hi. Kalhung chat lhon tan, chulai khu thil kikhai pan tan, chulai khu. A poster khu kap doh na Moreh New Bazar Development Association. Moreh Tengnoupal District ahi. Kahung lut lhon ding tai tua hi. Chulai mun hi le, gari neo koina ahin. Hilang hi auto parking. Auto parking ahin, entrance hi mun ni a um in na. Alai a hung kilut thei in. Chulang hi a market chu ahin. Polam a vet ding hi ima umlou tabang hin, asung ilut teng le vang, a thil ho aban ma kavetsah diu ahi. Chulai pan chi tin na. Traffic man, Lalpu Timbolong. Ama hin traffic control abol ahi, ama hin traffic bol ahi. Hilang a ho hile jam tah tah auto association ho ahiuvin mo ahin. Ahung potdoh ho auto line a. Iti nachesah u ham? Turn dungjui a nachesah u chu na. Tha. Mi natam poh val chu nanga chu. Bara natam mu chu ham? Bazar galut lhon ta ding e khatvei. Chulai naban kap thei thei ta chu. Thil kimu jouse. Miss Kim nang nom kit e. Me kijohna lang ka cover masat lhon hin, chuteng le, chunglanga goods ho jong la diu. Thil kimsel e. Sam jong jat jat um, sam sao loi. Lai sam sao loi jong um va. Hilai hi sam sao mi joh ho. Ha? Documentary a di. Chulai. Me. Chulai sa. Sa kijohna hin. Bongsa chu na chulai. Chulai vohsa kijoh. U Khup, hoiya napot tai a? Chulai vohsa. Hilanga bongsa mo? Bongsa jong. Kichai ko ta. Chulai vohsa hin. Khatvei. Na post a. Champara jong um. Me kimsel. As, jubi in thot, in thot vin tia Lamka lang hon chang jubi kimu hi. Atui don thei. Chai du kit le lang hotel a cha kimu kit. Vele cha sa. Khatvei na neh ho chu kol kuva ho na. Changmansi, changlha. Lamka lang hon neo lai na gel doh mai thei u hi, chulai ho hi, neh thei. Neh thei, amin jong kei jou jai lou na, tama tam. Chai jalebi jong um e, jalebi. Era balok le. Li sela. Mami chow dan ho na. Ngapi iti ho chu ngapi chi. Chila ho me kiju. Mai jong kimu. Chai. Underwear hong na mu thei u. Size jong hi chi. Chai. Thil kimsel e, masa nam pala kimu jouse na. Kap le le le, chin chilai bit. Lipstick kita ta, ipi ta ta. Lamka lang, to Kangpokpi lang hon, thil na dei uva le, chia ho hi. Nahung kitot thei u, sum vang hung lhung masat ngai na, jeh chu sum hah ta mo le a. Chai chao ti hong kiju hi. Chai lang ho kap le le. Tun pacha ho kisan kiju hi, oh, kimsel. Tuni chang hi kitchen a manchah ding ahilou le, thil semna ding. Hardware store hi jing hi na. Pathway a hardware store kibol tabang a dukan ni tam. Chilai hi Sunrise Ground kitin. Hilang a gal khu Nampalong ahitai, Burma hita na. Hichilai khu i sopite ho. Kuki Zo te khu ngen chang hin Tamu area hi, ahivanga tulai tah hi. Kawl sepai hon a control jeh ahi. Eihon kilut thei lou, amahon dei bang tang potdoh thei lou. Ahia, akhoh tantan le, kiviltuna chu, phone hilou le, permission kilah uva, hung uva, lang hi kimu jep jep ji hin na. Boundary ahitai chi. Hilang khu Burma, hilai hi India. Thil kimsel hi chilai. Kengkoh ho hi sel sel. Nungah khat hung kisel in. Chai, veleu chun. Foreign sneakers ngen hi. Nike, Adidas, ti ho bon a kimsel. Masang laiya Dimapur la Hong Kong market iti tabang na. Veleu chun mi hung dimset chilai hi, nungah fel tah tah hon thil kichoh. Winter wear ho jong dimset ni chilai. Kimsel tai. Adan adan a hi. Bazar committee ho mopohna dungjuiya na. Thil kimsel a pi uva mo hin. Electronic goods ho jong chu hi bon a kimu hi. Chilang hi thil dimset. Chilang nui lang khu in jua. Me bazar chu hin na. Alin alin thu hi me bazar. Chilang hoi tan sa lo pha lo hi a hoi di hi. Tua chung lang sisi von kijuhna garment ham clothes, clothing so. Aban le. Nisi a man chang hi. Cosmetic hom kit ta. Chai Adidas, Nike dimset. Chilang chapang von hita tai pi tan. Numei von department jong um. Kimsel. Chilang hi. Chilang hi. Chilang hi kengkoh ngen kijoh kit tai na. Jat jat. Tai kihal jing hi kichompol ti di ham na. Thil mun khat a dang khat kijoh, mun khat a thil dang khat kijoh. Ni dam na mo. Ni het ta lou mo. Dapi jong me. A dei dei. Lamka lang ho, Kangpokpi lang ho na dei uva le. Kei koma nan seu le chi dapi hi. A smart, a smart in a hung khai thei na. Kichoh thei. Bazar hi jing, building pumpi chu na. Abul a pat bazar, ale chan gei bazar hi, adan dan a hi um. Hiche lai bazar hi kei het dol tah in hin seng katin. Chomkhat chun Lampalong bazar hoitah a hung kiran chun chilai bazar hi ana function tapon na. Nui langa hotel ho bou khu ana kibol ahin na. Thu ahung bui a pat hin eiho le kilut thei talou. Chea chu chai hung uva, Lampalong a mahajon jouse chita te dukan nei jouse chai hung tou uva. Khulang ran tamang a chu ran u hin. Kasei ma bang thil man chu kal dan te hijongle basic needs ho kimu nalai in na. Ti vang phatna khat u hi. Hiche toh boundary hoitah a kikha ma hung lut lou teng le vang chu Moreh te dinga chu ima lut thei talou ding, upai um talou tina ahi. Hiche a bazar kom lang hin, lang khun dor ho. Lamka la Rangoon Cycle Store tabang ho um na. Mi jouse um hin, thil kim hin chai. Traffic jong ajam jin chea chu maintain abol u hin chea traffic man ho khun. Private ahi, government ahilou. Private traffic ti taute. Hitia jingkah le kigol lim jing ji ra, rasta um ji hi. Hiche lai a hi, isei ban u kisei le. Moreh a dinga, a market len pen chu hitan ni, nui langa nilhah bazar la khat vei a chu bazar kisa kit ding kiti le, DC pan curfew lha khum uvin. Ama chal thei tapon, khulang bazar nilhah bazar lang khu chun hi jingkah bazar la hin. Thil ho chu imu tauvin veleu chun masanga thunop laiya Lampalong a na. Idei idei ga kichoh jia in, inop le ga kivah ji ti lunghel um in. Khulang tabang a kimsel hilou vang chun chilai hin akimu thou in thil jouse chu. Mini Lampalong ti thei tai chilai Moreh sung hi. A location hi le, ikhat ahin na Moreh khosung ahin. A veng chu kisei tan chilai khu. Moreh New Bazar Development Association. Amaho khut noiya um hi, committee noiya. Moreh Tengnoupal District ahin. Registered market ahin. Chilai hi committee na vettup a. Cheo tin le buina hahsatna um le committee hon settle abol jiuva na, chi dungjuia chu kivaipo hi ve. Bazar sung ikap tauvin, athu la ho, thil ho ive tauvin, chilai hi office bazar ho, committee ho office ahin, chilai veleu chun, a founding member ho, eina mu lim sata ho, lim ahin chi founder ho. Office a lim hoisel a kitah. Tua mopo hile achate na, anaote ho hitauvin. Chilai hi manage hoitah a bol uva. Amaho jong het jing na toh gom ahi. Amin u abon in kisun pon. Chilai hi office. Tia natoupa hile tutua Assistant Secretary, Joint Secretary eipohpeh u ahin na. Kei dinga ka school student ho jong hin ama ana mature lheh tan. Gandhi jong um in office a hi. Jan neitah a Gandhi jong ana koi u ahin. Hoitah in management abol uvin akipuna ve ti chu kahin vetsah hon ahi. Tuni khoa Moreh Bazar vlog kabolna hon chu hichan chu hitan tin. Hiche ana ve jousen Moreh Bazar hitin ana kipui in, hitin ana function in, chule thil le lo ho, hiche ho hi akimu e ti chu kahin vetsah u ahi.